Nyang pertama lôn gurèe nyang pat sampéng mang kan. Ini gurèe. Alhamdulillah. Ha, pura-pura, pura-pura. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utli'tu lailatal mi'raj." Allah Subhanahu wa Taala neupeugah hai mihai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watèe nyan neuba lé malaikat Jibril untuk perjalanan nyang hai rumpok lé keupala sehat geutanyoe, hai rumpok lé ulèe. Tapi nyang diteurimong oleh iman. Lé iman. Meunyoe taneuk teumiké ngon ulèe, han sép. Ha, tapi meunyoe ulèe ka dibantu oleh iman, irumpok dan akan ipatéh. Karena perjalanan yang begitu singkat. Watèe saat Nabi ka trok keudeh bak teumpat nyang neutuju, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan kepada malaikat Jibril, neuyuba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk neukalon asoe neuraka. Kemudian óh watèe sampoe keunan neuklik, pakon neuklik? "Fara'aitu aksar ahlihal fuqara." Neukalon lé Rasulullah watèe saat nyan peuti keubanyakan ahli-ahli asoe neuraka itu ureueng gasien. Ya, meujih le that ureueng inoe geumeusunggong-sunggong mita péng. Mungkin geumamai bak hadis nyoe. Karena neupeugah lé Rasulullah adalah keubanyakan, le that-that ureueng nyang na dalam neuraka, yaitu ureueng gasien. Alhamdulillah, nyoe ka kaya mandum nyoe, kan? Ha, adak tangieng rak wajah pih. Ha. Ya. Maka jih beurangkat mandum geutanyoe ban beungoh untuk tamita péng. Karena yö teugasien jeuet keu asoe neuraka. Teuma nyoe gasien nyang hana péng nyan. Qalu, sehingga penasaran lé sahabat-sahabat watèe saat Rasulullah menceritakan kejadian dalam neraka tersebut. Bertanyalah mereka itu sahabat, "Ya Rasulullah, minal mal?" Peu kheueh Rasulullah ureueng-ureueng nyang neumaksudkan lé droeneuh nyan ureueng gasien daripada harta? Ureueng nyang hana moto, ureueng nyang hana rumoh mewah dan segala macam fasilitas dunia? Qala la, kon. Oh, rupa jih nyang tapeugah saat nyoe kon nyan, nyan maksud. Kon gasien daripada harta. Ya, kon gasien daripada harta. Kon karena hana péng, kon karena hana fasilitas, kon hana moto, kon nyan. Peue cit, bal minal ilmi, neupeugah. Bahkan gasien daripada ilmu. Nyang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureueng nyang gasien nyang jeuet keu ahli neuraka adalah ureueng nyang gasien daripada ilmu. Watèe takheun gasien teungku kon hana, kon hana ileumèe sama sekali. Na, tapi han sép. Watèe geukheun gasien harta, kon hana, tapi han sép. Dun han sép ileumèe umi meutuwah adalah asoe neuraka. Teuma hana, meunyoe hana sama sekali, ék na jamin keu tamong syeuruga Allah? Sabab inoe kon na ureueng geukheun, "Alah, teungku, peue taseumayang, keupeue tajak mita ileumèe, keupeue tajak meuratéb? Meunyoe idéh asoe neuraka, ka asoe neuraka cit." Kon uroe nyoe kon lagèe nyan bahasa-bahasa geutanyoe nyang duek bak keudè. Keu nyan mi kan? Ha, keupeue taseumayang? Gohlom teuntèe asoe syeuruga. Nyan geuteupeue bahasa gobnyan padahai sudah senjata makan tuan. Cuman hana geupike seubaliknya, cuma geupike seupintas saja. Nyang geuteupeue peugah adalah ureueng nyang seumayang gohlom pasti tamong syeuruga. Ureueng nyang seumayang, ureueng seumayang gohlom pasti tamong syeuruga. Cuman ureueng hana seumayang teungku, umi, pasti. Nyan kan bahasa gobnyan, bahasa gobnyan nyang akan iputa rot keu gobnyan lom. Cuman bak hana geuseumiké. Kok kuin kamu jenguk-jenguk? Ya. Neucék-neucék lé. Nanti ini lewat ni kan? Kita nak. Nyan itanyong lom, itanyong lewat komen tu. Tupuk tu lah, nunggu tupuk mang. Geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berniat untuk menuju kepada majlis taklim, bila dia datang malik maut dan meninggal pada tempat tersebut, baik dalam perjalanan ataupun dalam majlis taklim, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu fadilah yang luar biasa, yaitu pahala syahid. Pahala syahid nyan hai tabloe. Hai tabloe. Nyan dum luar biasa. Teungeut teujeuet, teunyoe neuéh, nyoe mandum kamoe peugah-peugah, nyoe mantong surah-surah droe neuéh. Na di pahala. Hana meuleleh. Ha, tapi bèk neuéh cit. Nyoe peureulèe neupeugah kon masalah yue éh. Tapi raya that fadilah meuteumé kan hana neupeurumoh ju nyang bi susu aneuk, bi susu aneuk ju hana neupeurumoh ju lé ureueng droe. Ayo, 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 ayo. Ha? Ha. Tetap fadilah di Nabi Allah. Ha. Ha? Ha. Ira ureueng droe ni buroe, kamoe buroe ju. Ha, tu ngieng lé baleh tu. Hana paih lom timang tungku kupah tu, ha. Ha. Kalau dah buka kitab mantong kah? Mah hana hidup pun dia tengah tajak apa. Kok bahaya je kan. Ka karu je hana teupeu je. Nyo tu. Nyang keumeunang umi. Teuma pakon teuma teungku umi-umi sekalian tanyoe dit ileumèe teuh jeuet keu asoe neuraka neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan Rasulullah ka lheueh neupeursaksikan keudroe neuh. "Faman lam yata'allamu ilma la yata'atta lahu ahkamul ibadat wal qiyamu bihuquqiha kama yanbaghi," neupeugah lé Imam Ghazali. Hana peue bèk neusyik-syik bèk na keudeh. Na fadilah jih. Nyoe ka neusyik nanti ka peungéh neukeudroe. Nya lagi. Ka, talanjut lom, ha? Talanjut lom. Mudah-mudahan umi hai kan, walaupun lagèe nyoe lam gura-gura deh kan, beujeuet lah tatangkap saboh surah ataupun pat barangkapat nyang jeuet keu teuseuntuh até lé geutanyoe, supaya na ék tajaga, bèk meulampau dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kang, lanjut dah lanjut. Lanjut. Makan nanti. Faman lam yata'allamul ilma la yata'atta lahu ahkamul ibadat. Maka bila kita tidak mau belajar ilmu agama, han tatem meurunoe ileumèe, nyoe neupeugah la yata'atta lahu ahkamul ibadat. Mustahil bagi geutanyoe adalah untuk bisa mengetahui hukum-hukum tata cara dalam beribadat. Ya, wal qiyamu bihuquqiha, dan cara melaksanakan dengan sebenarnya. Inoe teungku meutuwah geutanyoe langsung praktek daripada teori. Nyoe nyang salah peunuduek lé geutanyoe. Langsung tapraktek, teori galom na. Jadi sesuatu nyang galom tana teori, tapraktek nyoe lucu teungku. Tateupeue geutanyoe adalah mi goreng tanyoe hana tateu'oh. Tapeugah di mi goreng, jangankan gob, droe dah tapajoh. Ya? Ya. Sabab ibadat nyang geutanyoe laksanakan nyan adalah pesan daripada Allah. Allah neupeusan sembayang. Oh watèe geupeusan adalah beusesuai dengan peusanan. Meunyoe sidroe ureueng hai umi hai ipeusan bak droeneuh surah geutanyoe meukat bu goreng ataupun surah geutanyoe meukat mi goreng. Oh watèe ipeusan mi goreng, mi reubôh tajok, bayeue gob mah. Hai ba, hai bayeue. Nyoe meunan cit Allah Taala neupeusan salat nyang lagèe meunoe. Lagèe meunoe kiban, lagèe nyang neuyue lé Rasulullah, nyang lagèe nyang neuurai lé para alim ulama. Meunan cara sembayang, nyan sesuai dengan peusanan. Oh watèe sesuai dengan peusanan teungku meutuwah, maka Allah akan neubi, akan neugaji, akan neubalah, akan neubayeue peusanan nyang neupeusan bila sesuai. Meunyoe hana sesuai, jangankan Allah. Tapike secara logika lagèe tapeugah sanyoe. Ha, manusia pun tidak mau bayar. Lalu kupeugah mi goreng pakon mi reubôh teungeut keuh. Ha, pajoh keudroe keuh lagèe nyan. Jinoe teungku mi meutuwah lagèe geutanyoe ureueng inong. Masalah haid beumuphom. Masalah rah iék beumuphom. Masalah rhah bajée beumuphom. Bah beupayah, bah beuhék, nyang penting ngon agama sah. Bah beucukok keuieng geukeudeh bak tasyarak, nyang penting Allah Taala rida. Bék inoe kan secara praktis dumi. Karena alat mesin. Ya, alat mesin hana salah. Nyan untuk membantu tapeugleh ija, ija nyan jeuet. Tapi tanyoe na tugaih saboh teuk nyang menyangkut dengan agama, itu tasyarak. Rhah iék beumuphom cit mi. Karena meunyoe rhah iék geutanyoe hana muphom, nyan hana peue taharap seumayang nyoe untuk sah. Karena syarat daripada sah taseumbayang beugleh daripada najis dan beugleh daripada hadas kecil dan hadas besar. Pat tameuliphon, bak rhah iék. Kiban cara tarhah iék? Na peureulée teupeu mi. Kiban? Keu dan cit. Nyan penting, penting ata nyan. Penting. Jadi, tanyoe bék tabeuet aju seumanyang dia hana lampu tadeungoe surah meulayang, meulayang kan? Ya. Terbayang keu fadilah-fadilah ibadat, tapi untuk menjadi satu ibadat yang sah bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe han tatem peureumeun. Rhah iék keunan hai kamoe plai ie habéh saboh droe keu. Bak kiban, biôh untuk bak kiban. Nyan, meunyoe surah ureueng inong rhah iék, nyoe lôn lakée meu'ah. Ya, sigohlom lanjut, lôn jaga cit bahasa untuk bék leupah. Nah, teuma nyoe huköm payah tapeugah. Meunyoe uroe nyoe lagée nyoe neurhah iék, alhamdulillah mi eu sah seumayang droeneuh ukeue. Meunyoe kon lagée nyoe nyang tapeugah na teuk, astagfirullah berarti. Teuma kiban seumayang, payah qadha mi. Padub ka umu uroe nyoe, 70 teungku. Ngalom, ah? Sayang. Meuntang, alhamdulillah. Meuntang jeuet mita saboh teuk. Ya. Nyang pertama, ureueng inong óh watée geutôp iék, ya, nyoe lé gobnyan adalah geuistibra. Na muphom istibra? Hana, ah? Berarti adalah geupeupreh lé siat. Óh watée setelah abéh, ya, keuncing, nyoe geupeupreh lé siat. Ya, bék lé keupakrong-pakrong, keurumu, geupakèk di ureueng-ureueng, ya. Ya, taduek sampai ngon, pat bèk syong, pat bèk syong. Ah, nyoe deungoe langsong. Ya, mungkin droeneuh deungoe, mungkin ureueng nyoe galam keu nyoe mi. Ah. Ah, tapi meunyoe ka deungoe mandum, hana peugah lé. Hana lah, mak. Ah, jroh, jroh. Ya, boh deungoe, nyoe deungoe beugöt-göt nyoe. Ah, aneuk miet, aneuk miet ju ureueng droeneuh bah. Ah, bèk that deungoe. Jadi, yang pertama adalah setelah geutanyoe abéh, ya, nyan ta-istibra. Ata droeneuh deungoe mi mungkin keu ureueng agam, ha? Ha, keu ureueng agam mungkin. Ha, enteuk, ha, keu ureueng inong. Ya, kan? Ta-istibra, makna istibra nyan bèk langsung tarah. Tapreh lé siat, lheueh tapreh siat, tageureuhem. Tageureuhem. Lhèe goe tageureuhem. Nyan peue huköm deungon geureuhem nyan, nyan wajéb kon cit, tapi sunnah. Óh watèe tageureuhem sunnah nyan, taniet lam até nyoe adalah peukara nyang sunnah, beuna kasat lam até. Keupeue teungku ma yusabu ala fi'lih, supaya Allah neubri pahala. Bila tageureuhem tidak ada kasat dalam hati itu perintah agama, maka memang buet hasé, tapi pahala hana meurumpok. Karena mandum-mandum bak nawaitu. Beuna niet lam ibadat nyoe. Meunyoe na taniet, na pahala, surah sunat. Meunyoe surah wajéb, na taniet sah, ibadat. Meunyoe hana, han sah. Meunyoe bak sunat, na pahala meunyoe na taniet. Meunyoe hana taniet, hana pahala. Nyan, berarti setelah tageureuhem umi meutuwah, tageureuhem lhèe goe, keupeue tageureuhem, sabab kan pruet geutanyoe nyoe kan, takheun iék kan hana abéh teubiet bak salur-salur jih kan. Jadi, óh watèe tageureuhem adalah jeuet keu lah keumpes pruet tanyoe. Jadi, itulak. Itulak, peue ta itulak adalah iék nyang na tinggai bak kantong gohlom abéh iteubiet. Ya, nyan tahap nyang pertama lé, nan. Na muphom? Kiban? Ah, muphom, alhamdulillah. Tahap nyang keudua, ya, neupeugah dalam kitab Syarah Mahdzab. Neucok asabi', jari-jari dua neuk. Ya. Kiban neupeugah. Jeuet neupeusampaikan lé. Hana muphom, ha? Nyoe penting that ni, penting that. Ka, ka, kan? Ka lé. Berarti kan nyan, oh, watèe ka tarah tu nyoe. Nyoe gohlom tarah. Gohlom tarah. Nyoe surah gohlom tarah. Ya, berarti neudeungoe kembali, neudeungoe kembali. Ya, berarti geuyue cok aneuk jaroe dua neuk, geuyue teugon di ateueh, bak pruet lah. Bak pruet nyang teumpat tumbuh. Inan geuyue teugon. Geuyue teugon secara lembut. Nyan, ukuran tateugon daerah lhèe jeuet leubeh. Lhèe jeuet leubeh. Nyan meunan dah. Nyan trok bak toiek geupeurunoe. Nyan, pati lheueh tageureuhem bunoe, nyang keudua tacok dua neuk-neuk jaroe, tateugon di ateueh teumpat nyang tumbuh nyan, nyan daerah lhèe ataupun beuleubeh, cara tateugon jih beuleumbut. Nyan. Secara hana pun, baik nan deh, ureueng. Ha, ureueng nyoe na pengajian droe keuchik nyan. Ha, kiban lé nan. Na mi lagèe nyan? Na neubuat peugah beureukat lagèe nyan? Nah. Alhamdulillah, na. Ya. Nyan ka lheueh proses untuk nyan sigohlom tarah. Oh, watèe ka lheueh tateugon lhèe goe ataupun leubeh, ya, maka tageureuhem lah meudua goe teuk supaya nak yakin lé geutanyoe, iek geutanyoe nyang na lam gantong nyan iteubiet bak abéh. Kemudian baru tarah. Oh, watèe tarah lagèe umi peugah bunoe. Ha, lagèe geupeugah lé umi bunoe, bèk lhok that pih. Ya, sekedar mantong inoe. Ya. Nyoe kan lagèe pura-pura, tapi nyoe umi meunyoe nyoe hana neulakukan, maka alangkah sayang ibadat uroe nyoe geutanyoe meutuah. Talakèe sabe bak Allah, nyan, "Allahumma ja'al salatana salatan maqbulah." Ya Allah, neuteurimong seumayang kamoe, ya Allah. Kiban cara geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala salat nyang geutanyoe persembahkan bukanlah salat nyang sesuai dengan pesanan. Berarti kan hana geuteurimong dalam tajok. Nyan adak ék paséh that neubaca Fatihah, adak ék paséh that, paih that neurukuk, paih that neusujud, meunyoe jih peurmulaan hana beutôi mi, bèk neuharab seumayang sah. Meunyoe seumayang hana sah mi, sama dengan geutanyoe kon ureueng seumayang. Meunyoe geutanyoe kon ureueng seumayang, bui sunat poh. Ureueng tinggai seumayang wajéb poh. Man pat idong geutanyoe? Pat idong geutanyoe? Imi Yub nyan? Ya tu. Keupeue Imi Yub nyan? Imi Yub nyan hai tadu, Imi Yub nyan dak tuh bèk. Ya tu bui. Bui mantong sunat poh. Ureueng tinggai seumayang wajéb poh. Dit toh dosa tatinggai seumayang mi adalah sangkira lé geutanyoe tapeutakhé watèe. Nyoe surah peutakhé, na seumayang tapi lam takada. Na seumayang tapi di luwa watèe. Meutuléh dalam kitab Majlisul Akbar neupeugah 80 thon lam neuraka neupasoe lé Allah Subhanahu wa Taala bila geutanyoe taseumayang di luwa watèe. Nyan na seumayang di luwa padub ploh thon? 80 thon. Satu hari dalam neraka, 1000 tahun lamanya di uroe donya. Inoe bèk tapeugah keu siuroe siribèe thon nyan lé mi kan. 1 jam 15 menit saja aci neulôb lam apui mi. Ék neudong. Iya, memang tateupeue peureulèe nyang peureulèe neupeugah Allah meresapi semua itu. Kon peureulèe neupeugah Allah seuminat meuninggai, kon nyan. Kon Allah bacut keunong putéh rukok teukeujot, kon nyan. Nyan buet peugah, tapi resapkan dalam até geutanyoe. Buya teuka Allah. Nyan mandum tujuan tajak beuet. Meunyoe uroe nyoe jak beuet sibagai keu deungoe mantong, hai alhamdulillah na pahala cit lagèe apa bunoe. Tapi cobalah. Sikit demi sikit geutanyoe tapeutoe droe deungon Allah. Nyoe kon uroe nyoe pajan lom. Cuman cukup alhamdulillah, mi cukup alhamdulillah. Padub ribèe reutôh droe manusia kan, geutanyoe mantong neubri hidayah lé Allah Subhanahu wa Taala, mantong neubri keukuatan lé Allah Subhanahu wa Taala bak gaki geutanyoe untuk geupeugrak lé Allah Taala dalam majlis-majlis taklim. Alhamdulillah. Dengan beureukat lagée nyoe tameungumpol lagée nyoe umi meutuwah Allah neupeusapat lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya nyoe. Beukeuh Allah Subhanahu wa Taala neupeusapat geutanyoe lam syeuruga singoh deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nyan keuh nyan pokok dan tujuan tajak beuet. Angkeuh lagée tapeugah bunoe jih beuhasé. Bék amin-amin mantong. Amin. Amin. Bak ujong amin. Nyan mi. Na lé, na pertanyaan? Sabab nyoe tapeuteuroh beuet, habéh kitab, habéh-habéh. Nyoe jadi pertanyaan nyang peureulée pakon pertanyaan, karena lôn tuan hana lôn tupat, pat hana muphom ureuëng droe. Oh, watée ka neutanyong, berarti nyoe lôn gurée hana muphom. Ya, meunan. Nyan hana talanjut laju. Meusigoe ngon ie. Meusigoe ngon ie. Hana geutuléh jaroe. Nyoe, sigoe ngon ie. Nyoe. Meunan cit watée saat manoe wajéb lagée nyan cit. Nyan halkah zubur lami. Nyan pih juga wajéb ta, meunyoe halkah zubur wajéb trang nyan. Nyan muphom halkah zubur? Muphom, ha? Ha, hana lôn peugah sali, nyan mantong lôn peuleumbut. Nyan wajéb, kon sunat. Wajéb. Bila uroe nyoe neumanoe wajéb, bila uroe nyoe neurah ék hana neuran ata nyan. Nyan mi meutuwah han sah rah ék, han sah manoe wajéb. Nyan maséng-maséng bak droe ju, nyoe teupeue hana. Bék neupeugah. Ramé sabai nyoe. Tinggai taubah tu. Ha, cuma ibadat nyang ka likot kiban. Kamoe hana meuteupeue gurée. Geupeumeu'ah, ha? Pane geupeumeu'ah? Mantong gurée hana meuteupeue. Hana tameurunoe. Jahé teungku meutuwah nyang geupeumeu'ah wahai umi dua sagai. Ban tamong Islam saboh. Nyang keudua adalah jauh dari para alim ulama. Ék teuh jauh 100 kilo hana ngon jak lom. Haleue jauh 100 kilo hana ngon jak lom. Meunyoe jauh 100 kilo hana ngon jak, wajéb jak. Ma uroe nyoe mi, na jiôh ulama. Thang tatoh geunteuk keunong nyan. Nyan dum toe ngon teungku. Lagée nyoe contoh. Ha? Ya, na live Abu Mudi dan segala macam dan pengajar rata sagoe. Teuma bak han tatem tanyong, geutanyoe bahagian nyan malée teuh. Malée teuh. Teubeutôi jih nyan lé tapeuteupat. Masalah manoe wajéb, masalah rah ék, masalah rah ié, masalah rah ija, masalah rah najih, masalah segala macam. Tanya. Baru tatingkat lom kepada masalah maudhu'. Baru tatingkat lom masalah salat. Oh, jeuet cit bak gurée nyoe tameurunoe masalah taharah. Bak gurée nyoe tameurunoe masalah sembahyang. Jeuet cit meunan. Leubeh paih meunan. Jeuet. Jeuet. Leh pun nangis, kan? Dia ka gunjeuet, jeuet, tak? Ka leh goyang dangdut. Jeuet mi, jeuet. Cuman pahala jih meurumpok cit, tapi han sabe. Pakon han sabe, karena meunyoe tajak langsung nyoe deuh takalon wajah gurée di langsung. Ya. Nyan meunan, payah tapeuteupat nyan mandum. Nah, cuma alhamdulillah, nyoe kan na pengajian sabe, ya. Na gurée-gurée geutanyoe. Ya. Cuma ka hana beda, ka sama di atas nama Ahli Sunnah wal Jamaah, wal Jamaah. Kiban? Makanya lôn peugah inoe meunan, ya. Ha, meunan cit halkah zubur. Nyan geukira keupada anggota lahé. Teuma teugeudi itamong ie meuteue. Bateue han. Sabab pakon? Karena nyan adalah bermasalah dengan ibadat. Nyang meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, ya, dalam bulan Ramadan, bila itamong ie lam punyueng gara-gara Tameuwudu. Bila itamong ie lam babah lam idong gara-gara tamanoe wajéb, nyan han bateue puasa. Tapi bila manoe untuk seugar, nyan bateue puasa. Ha, na muphom? Ha, berarti 'et atas yang diperintahkan di luar salat masalah taharah tetap dalam puasa juga dilaksanakan cit. Ha, di luar puasa diperintahkan 'et teuh geuyue rhah, 'et teuh geuyue rhah, tetap dalam Ramadan juga tetap dilaksanakan sebagaimana yang diperintah. Han meulaleh kepada bateue ngon hana bateue puasa. Nah. Nyan meunan. Tilapeh ilée. Alhamdulillah. Ka muphom? Kiban? Na lom pertanyaan? Nyan hana, talanjut lom. Lanjut lom. Walau anna rajulan abadallahu subhanahu ibadatan malaikah samawati bighairi ilmi. Seandainya adalah seseorang yang menyembah ia akan Allah Subhanahu wa Taala sebagaimana ibadat malaikat langit, tapi bighairi ilmi, hana didasari oleh ilmu, nyoe kana minal khasirin, maka nalah ureuëng nyan daripada ureuëng nyang rugoe. Neulanjut lé Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, bahwa bila geutanyoe taibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala lagée ibadat malaikat langét, Teungku meutuah. Meuratéb masa meusalah, mapui meusalah. Seumayang sunat, sunat duha, sunat tahajud, sunat, segala sunat nyang wajéb hana lé peugah. Meunan cit puasa. Tapi saboh tok nyang salah, bighairi ilmi. Hana didasari oleh ilmu. Baikkah puasa, baikkah salat, ha? Baikkah wudu, baikkah taharah, hana didasari oleh ilmu. Nyan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang teutarai dalam nyang kitab nyang neukarang lé Imam Ghazali, nyan adalah ureuëng nyang rugoe. Peue makna ureuëng nyang rugoe? Alladzi atba'u anfusahum fi amalin yarjuna bi fadlan. Yang mereka mengerjakan hanya mengikuti hawa nafsu saja, yang mereka mengharapkan kelebihan. Peureulée beuleubeh lam ibadat, tapi iéleumé hana. Berarti nyan ikot hawa nafsu. Peue teuma nyang rumpok lé ureuëng nyan adalah fadlu halakan li anna amala la yusamma ibadatan wa ta'atan hakikatan. Maka mendapatlah kelebihan mereka itu cuma kebinasaan. Brok hina bak Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Li anna amalaha, amalahu, karena amal nyang ipeubuet lé ureuëng nyan tanpa iéleumé, la yusamma ibadatan. Hana geukheun ibadat, wala ta'atan, dan hana geukheun taat. Wa innama huwa bihasabi surah, hanya saja bak beuntuk sagai. Maka jih orang yang bertobat daripada dosa-dosa gobnyan, han meumada ngon geujak seumayang bila gobnyan hana iéleumé. Karena orang jahil tobat kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, geuibadat, geupuasa, tapi hana iéleumé, na geukheun tobat? Ha? Hana. Peue cit? Ulo-ulo ngon Allah. Sabab hana geukira ibadat, cuma bak pandangan sagai. Maka jih uroe nyoe ureuëng nyang ibadat hana iéleumé, hana geutem jak beuet, tangieng sagai deungon kacamata donya geutanyoe, gobnyan ureuëng nyang ibadat. Tapi bak Allah Subhanahu wa Taala, dia adalah orang yang maksiat. Ureuëng ibadat bak Allah Taala maksiat, pakon? Hana iéleumé. Maksiat. Karena neupeugah lé Nabi, "Tarku ta'allum kabirah." Meninggalkan belajar ilmu agama, ini dosa besar. Dosa rayeuk that. Pakon dosa rayeuk? Karena ubena ibadat dan amalan itu perputarannya di atas ilmu. Na iéleumé sah ibadat, hana iéleumé han sah. Han sah ibadat. Segala macam payah pakai iéleumé. Ya, meunan. Mai tanyoe kan? Tanyoe ureuëng inong. Ya, tanyoe na suami teuh. Geunaréh geutanyoe ureuëng inong, umi-umi nyoe nyang na suami. Ya, nyoe harus na idin bak suami. Bila nyan hanjeuet geupeurunoe keudroe geuh bak masalah fardu ain. Hanjeuet geupeurunoe, han geubi jak, nyan jeuet jak. Kiban? Nyang bèk tatinju. Nyan jeuet cit. Kan? Nyan jak jeuet. Nyang bèk tinju, bèk beukam meulan. Bèk nakeuh marang gapo cit keu lakoe teuh. Ya. Tapi meunyoe bak ileumèe sunat, nyan meunyoe han geubijak, hanjeuet jak, hanjeuet tajak. Leubeh gèt tapatéh haba gobnyan daripada tamita ileumèe sunat. Toh contoh, lagèe contoh na zikir meuseu. Ya, na zikir bak saboh majlis taklim ureueng inong meuseu. Ya, talakèe idin bak suami teuh, han geubi lé suami. Nyan bèk jak. Bèk tatumpang kieng teuh, tatunyok-tunyok lam mata nyan bèk. Ha. Hanjeuet jak. Karena adalah daripada tajak meuratéb, leubeh gèt tapatéh haba lakoe teuh, sigoe tapeukhém lakoe teuh, nyan adalah 1000 rakaat nyang ka lheueh taseumbahyang. Seumayang sunat pih. Soal hana geukhém nyan hana urusan geutanyoe kan? Ha, di tajak di sigoe-goe ni kan? Ha. Mungkin bandua bak dapu ni beuke apa ni? Ha. Nyoe. Ha. Nyang maafkan teungoh tameununtut, teungoh tameununtut hanjeuet. Nyan geupeumaaf. Ah, geupeumaaf. Ha. Nyan keuh nyan makna geupeumaaf teungoh tameununtut. Pati teungoh tameurunoe ka hana teupeu. Sabab geutanyoe ka sunat untuk tajak meurunoe ileumèe sigohlom balek. Óh watèe ka rayeuk, nyan ka siap untuk beramal. Nah, teuma uroe nyoe geutanyoe, uroe nyoe ban teukeujot. Nah, makajih óh watèe ban teukeujot uroe nyoe, watèe meurumpok dan di masjid bèk preh trok bak bab. Tanyoe ka tuha lam preh trok bak bab. Seurang laju bak gurèe tanyoe peue-peue nyang galak laju. Ya. Bèk preh lam trok bak bab. Alam laleh nyang jampu lawok laju tanyoe lam majlis taklim. Meunyoe umu teuh ka lagèe nyoe. Sampai trok bak bab, habéh seumayang ngai tanyoe hana mampu lom. Maklum gurèe mantong nuntut, pun nuntut ka 50 thon. Ha, sini. Mari tanyong ju papa nam phom tanyong pampum, pampum, pampum. Bèk keuneuk boleh ungkap ni gurèe. Ha. Maka jih bahwa bila ureueng agam nyan geuibadat ataupun seseorang beribadat, walaupun ibadat gobnyan adalah luar biasa sebagaimana yang dilakukan lé malaikat di langit dan malaikat di bumoe, atas nama hana ileumèe, nyoe kon ibadat. Maksiet peutuah. Pelara bangai dosa rayeuk, pelara bangai. Bangai bèk tapeulara jih. Maka jih keunan geukheun lé ureueng, alah nyan, meunyoe kamoe teungku hana meuteupeu, jadi adak meupeubuet dosa, biôk geubalah lé Allah. Ha, meunyoe ureueng-ureueng droeneuh ka jeuet keu gurèe nyan, ubé raya. Dosa neuh sabab ka neuteupeu. Keu nyang meunan? Pane na nyoe? Lé geutanyoe adalah kon tapeubuet, teungku. Rak seugi bangai mantong ka dosa. Meunyoe lé gurèe-gurèe nyoe, meuseu takheun ureueng nyang ka teupeu nyoe cuma óh watèe geupeubuet dosa. Tanyoe rak seugi tapeulara bangai, tapeutimang bangai nyan dosa, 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 dosa sabe. Kon dosa ét bangai geukheun bangai mantong, atas nama mantong bangai. Pati mantong bangai per detik tanyoe umi meutuwah. Sigoe tatarek nafah, sigoe tahirup nafah, hareuem, hareuem, hareuem geupeugah. Seulama bangai gohlom gadôh. Bangai peue? Bangai bak masalah ileumèe agama. Ét toh, ét glah wajéb. Ya. Keurapoh na. Ya. Awai dah. Ka masalah ngieng jeuem, masalah jih karap asa. Tapi leupah laba ka payah seumayang taraweh nyoe tiga ngon Isya tadi. Ya, meunan. Kiban, lôn rasa that ka muphom, ah. Dan ka beh hal lôn teupeu sabab hai lôn turi cit noe, thon na rot bunoe keunan bunoe Teungku Husen nyoe. Ah, Teungku Husen nyoe Rawang, ah. Sering man lôn berkomunikasi ngon nyan melalui WA. Cuman ureueng hana meuturi. Nah, saat nyoe ban meuturi. Beutôi han jeuet nikah, utamong Islam ilèe. Maka selanjutnya neupeugah lé Imam Ghazali, "Fabashir fi talabil ilmi bil bahthi wa talqini wa tadrisi wajtanibil kasla wal mala illa fa anta fi khatiril dalalah wal i'azu billah azza wa jalla." Maka meunyoe nyan, umi meutuwah sekalian, keputusan daripada pembahasan adalah bila kita melakukan sebuah ibadat tanpa didasari ilmu, maka geutanyoe geupeutamong kepada orang yang rugi. Bahkan rugoe karena buet keureuja tapi hana geubalah, buet takeureuja bak gob tapi hana gaji. Kon rugoe mi kan? Ha, sabab geutanyoe takeureuja bak Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang tanyoe nyan adalah takeureuja bak Allah. Puasa tanyoe takeureuja bak Allah. Ha? Maka óh watée ka trok watée buleuen, Allah Taala akan neubi gaji geutanyoe. Maka keureuja nyang geubi gaji adalah keureuja nyang sesuai dengan sebagaimana nyang neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe meunan, peunteng that iéleumé, fabashir, maka beusunggoh-sunggoh lé geutanyoe, beubiet-biet, beutatem nyan meuabéh fi talabil ilmi, dalam tajak mita iéleumé. Bil bahsi, baik dengan mubahasah, dengan berbincang-bincang sabe-sabe droe teuh nyang ka muphom bacut tatanyong, dan wa talqin, dan dengan sebab yaitu tameurunoe, wa tadris, dan lagée nyoe rupa, yaitu mengajar, tajak keunan, dan tapeujiôh geutanyoe keumalasan dan nyan beu-om. Nyan beutatem bangkit daripada keumalasan. Tagrak, emang bak tagrak phon brat jih. Brat that-that laju. Apalagi teungoh taéh, ya. Nyan teungoh-teungoh bak-bak dapu teuh nyan, karab-karab lheueh, teungoh-teungoh meukeulutôh teuh. Ya, payah bak tabeurangkat. Tapi óh watée ka steady, ka meugrak, ka mangat. Nyan, apalagi lam kantor, lam majlis. Cuma lam kantor majlis na padub-padub boh model ureuëng cit. Na ureuëng watée phon geujak seumangat di gobnyan. Nyan watée ka trok sibuk ngon jeuem gobnyan, pajan that treb, pajan that treb. Ya, na cit meunan. Ya kan? Nyan watée jak bunoe hana meujak pi ulôn jak. Ha, hana padub dang pi jeuet gobnyan. Watée trok keunoe keumiet-keumiet jeuem ureuëng. Ya, bunoe geupeugah lé gurée, peue-peue ka geupiôh, nyoe hana geupiôh lom. Kan geupeugah. Geubaca kitab lah tapi buku. Ya, na cit meunan-meunan. Na cit ureuëng model watée jak tabeuo. Tabeuo. Alah, neujak ju droeneuh lé. Alah, nyoe pajan cit lom geuh, ha? Ya. Padahai óh watée ka meugrak, ka duek nyoe hana teuingat sapeue lé gobnyan. Ha, bubu lakoe tu hana teuingat geuh lé geuh. Padahai hana geutagun lam meunoe. Nyan laén-laén model. Na nyang model adalah seumangat bak geujak dan seumangat bak geudeungoe. Nyan model nyang keu lhée nyoe nyang jroh. Model nyang keudua mantong jroh cit, tapi gohlom sempurna. Sabab bak buet jak nyan hék. Ya. Meunyoe ndai bak phon jah hana pat peuduek abéh nyan. Kayaknya jak mantong nyan. Ada jak nyan pike woe saja. Biôh leubeh ka karu aju. Ha, hai ka kamu tu, kamu tu, ka. Ka kita oh keudroe cara. Maka beu-ék lé geutanyoe tapeujiôh keumalasan nyang beu-o nyang na bak tuboh dan jiwa geutanyoe. Karena beu-o ngon malas nyan adalah mandum-mandum nyang daripada nafsu geutanyoe. Sabab dalam buet gét, dalam perbuatan nyang nirida lé Allah Subhanahu wa Taala, aci neupeurasa keu mi, kon meuri brat. Meuri brat aju. Pakon brat? Nyang peurtama lé geutanyoe payah talawan nafsu. Nyang keudua payah talawan syaitan. Nyan dua boh preman nyan hana deuh mi. Sangkira na ikeue kan tatinju ju tiga. Ya, bèk ka peuleumah meuthèe keunoe keudeh kok jak beuet. Mangat nyoe keu bak hana deuh nyoe iteupeue beuet teungoh tapeugah keu jih nyoe jinoe. Iteupeue, ya, ikeue nyoe neupeugah aju, ha, neupeugah aju. Laén tho lheueh intu. Ha, iteupeue lé jih na. Nyang keu lhèe adalah lingkungan. Pergaulan. Ngon tho dan meungon. Maka pergaulan nyoe mi meutuwah 75% untuk bisa geutanyoe gét ngon hana gét. Ha. Ci ngieng hana patéh. Ngon tho ni meungon uroe nyoe. Ngon nyang galak duek mantong bak keudè, bak ikeue rumoh, ngieng-ngieng gutèe, peugah-peugah keu nyoe, peugah keu jih, ya. Ha. Oh, meunyoe adak beu-ék gét, meunyoe lagèe nyan geng geuh, teutap brok cit. Ha. Asai geuwoe bak ureueng meuninggai, asai na peue geupeugah. Na keuadaan bunoe. Ya, musoh-musoh lé kan. Takurai. Ya, tamoh laju geupeugah. Ya, nyan meunyoe geutanyoe pih tatem pih moh sama. Kadang-kadang ai bayu tangke. Cit tamoh laju. Ya. Alhamdulillah, ya Allah. Cuma ke bak kana lakoe mandum. Nyoe ka hai teubiet surah lé. Nyan meunan lé umi. Nyan pergaulan, ha? Pergaulan. Maka jih, tamita dua boh keumeunangan lé geutanyoe, dunia dan akhirat, payah talawan lhèe boh lawan. Nyang pertama nafsu. Soe nafsu nyan? Diri droe teuh sendiri. Nyang keudua, syaitan. Nyang keulhèe, lingkungan ataupun pergaulan. Ya, bah. Ngieng akibat pergaulan bebas ikheun lé awak nyoe kan? Ya. Hai teuka trok teukeunong luwa. Ya, teuka trok luwa. Lôn baru nyoe lôn meulangkah keunoe. Ya, hai teumé piôh neuk mantap. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tengok pa ka lam kulam baru. Ya, ni baru nyoe trok. Baru nyoe trok, baru nyoe teukeujot. Ya Aceh hama hana teungku. Nah, tapi jih ureueng Aceh. Dalam na ilu paneuk. Mantong ilu keutat sagai. Nah. Meunyoe meukeue-keue, ha? Ha, meunyoe meukeue-keue hana peue jih. Nyoe. Nyan dosa meunyoe hana tangieng sigoe tu. Meunyoe tapuasa, hana bateue. Jadi meunoe mian, masalah tanyoe talon ata lagèe nyan. Nyoe na dua ibarat. Nyang geukheun lam kitab nadrun. Nadrun nyan nyang jeuet keu masalah. Makna jih, tatilik, taperhatikan nyan nyang jeuet keu masalah tanyoe. Meusé lagèe lôn, meusé lôn teubiet lagèe lôn jak meu'en keunoe geuba lé ureueng nyoe kan. Ya, bak uing, sa, uing, ya. Nyan nyang jeuet keu dosa. Ya. Nyan walaupun tara tai sifat, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Hase ya mian. Oh. Ya, di astagfirullahaladzim watèe tangieng meukeue meunan kan, sat nyang lewat juga. Nyan baru astagfirullahaladzim. Nyan lagèe tanyoe hase. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, that jai gob, astagfirullahaladzim. Ya. Nyan ka astagfirullah. Ya, meunan mi. Berarti nyang jeuet keu dosa teuh adalah tatilik. Cuman puasa ibateue han. Cuma fahala. Fahala nyang dapat hilang gara-gara perbuatan maksiat geutanyoe, baik perbuatan nyang talakukan dengan mata, dengan lisan. Nah, ceumarot segala macam peugah keu gob, apalagi tamupat. Mupat keu bahaya. Mudah-mudahan umi-umi nyang na di sinoe adalah kon bagian bidang nyan. Oke, doa. Ha, meunan. Pokoknya atas na ngon geutanyoe, sabab buet mupat nyoe kan hana. Mandum manusia na, cuma beutatem sadari bèk geutanyoe larut dalam upat tersebut. Bèk sampai tenggelam, teungku meutuah, bèk sampai geutanyoe cok nyawöng bak taupat keu gob. Cukup ngeri kan. Ya, jadi meunyoe na ngon teuh nyang meuupat lagèe nyan, tapukoh lé geutanyoe ju. Tapeugah masalah bisnis, tapeugah masalah jak keunoe, hai kiban ka na pengajian lé untuk malam, ataupun lagèe nyan. Oh, nyan memang cit hana cara untuk tatham, talakèe idin secara göt. Masa nyoe hana paih lé kubu, tinyak kalau kuat tu. Ya, nyan ban na atoe lé agama. Nyan memang ka han jeuet tatham, nyan memang ka han jeuet tapeugah ho laén, ka keuh tacara lakèe idin. Aku lakèe idin, peugah lakèe idin, segala macam lah. Ya, nyan pokoknya, man teungku meunyoe taduek inan, tapi tanyoe hana tasambong-sambong. Taim keudroe teuh hana tapeureumeun, nyan jih sini. Ya. Maka jih teutap atas nama bak buet maksiet, meunyoe ka han ék tatham, wéh. Hana lé cara. Dua macam tu, han ék tham, wéh. Ya. Wa illa illa fa anta fi khatrin dalalah. Maka bila keumalasan dan seumangat han tatem peutumoh lam jiwa geutanyoe untuk tamita iéleumé, dan keumalasan han tatem boh lam jiwa geutanyoe, nyan neupeugah lé Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, fa anta, maka geutanyoe banbandum nyan sunggoh dalam goresan-goresan nyang dalalah, keusesatan. Nyan beuneuyakin. Beuneuyakin. Hah? Bila geutanyoe han tatem gigéh dalam tamita iéleumé, tatem peutimang sabe beu-o-beu-o nyan, nyoe geutanyoe adalah roh dalam keusesatan. Pakon keusesatan? Karena adalah nyang iéleumé nyoe payah tamita nyang pertama tauhid. Itikeuet 50. Nyan itikeuet 50 dum meutuwah beuglah geutanyoe. Kon beujeuet tahafai, bék salah-salah. Tapi beujeuet tamuphom walaupun han ék taatô. Meuseu contoh meunoe, itanyong bak tanyoe, nyan mukhalafatuhu lil hadis kiban nyan. Meunyoe taneuk atô wujud, qidam, baqa, mukhalafah nyan han ék tanyoe. Tapi artinya tateupeue 50 boh dan paham. Ya, mai tanyong lagi tanyong. Kiban makna mukhalafatuhu lil hadis? Hai Allah Taala han saban lagée geutanyoe. Kiban han saban lagée geutanyoe? Ha, cit dong bak ceureumen kiban droe keuh. Ya, meupunyueng, ha? Nyoe. Ya, meujarot, nyoe. Meuteumpat kan? Nyoe. Ya, nyan nyang na bak geutanyoe hana bak Allah, habéh. Ya, berarti tanyoe muphom, bisa tapahami. Bék cuma hafai tapi hana muphom sama cit. Sabab nyang geuyue kon hafai, nyang geuyue beumuphom. Inoe lôn peugah bak droeneuh. Ya, meuseu lagée sibagian ureuëng kan han ék geuhafai rukon seumayang. Han ék geuhafai. Tapi geuteupeue nyan rukon. Watée saat trok bak rukon. Tapi oh tayue atô han jeuet keuh. Watée kheun Allahu Akbar. Nyan geuteupeue takbiratul ihram rukon. Geuteupeue Fatihah rukon. Rukuk rukon. Taneuk yue atô muliphon adalah pertama niet, dua berdiri, lhée takbir, peuet Fatihah nyan han jeuet keuh. Ya. Tapi meunyoe ureuëng jeuet keu pertama niet, dua Fatihah, tapi hana muphom. Hana muphom, tah takbir hana muphom. Tah rukuk hana muphom. Na glah? Ha? Hana lom. Ya. Sabab inoe terfokus geutanyoe keu apai. Hai keu apai beutôi untuk mudah muphom. Ya, tapi nyang pokok jih adalah beumuphom walaupun han ék taafai. Contoh lôn peugah lom. Ya, lagée ureuëng ék geuhafai Quran. Orang yang menghafal Quran belum tentu dia mengerti isi Al-Quran. Hana patéh mi. Aneuk miet jeuet hafai Quran? Jeuet hafai Quran? Ha? Kan peugah nyoe na nyang jeuet, jeuet ya, le bahkan ya. Apalagi model-model inoe le that, sekolah-sekolah tahfiz 30 juz. Bahkan cara awak nyoe ngon ulama adalah menghafal hadis. Ha, dalam menghafal Al-Quran, tapi mengertikah dia? Ha? Hana. Nyang geuyue beumuphom. Hafai na salah? Hana. Na pahala? Na. Nyang salah peue cit setelah menghafal Al-Quran, setelah menghafal hadis, tidak mau mengaji kitab. Meuhuköm langsung ngon Al-Quran, meuhuköm langsung ngon hadis, nyan sesat. Sesat. Hafai Quran jeuet, hafai hadis jeuet, tapi tanyoe hana tugaih inan nyang huköm ngon Al-Quran. Ngieng padub na aliran-aliran dum nyang sesat dikarenakan berpegang kepada Al-Quran langsung dan hadis. Meutingkat Imam Nawawi mantong han jeuet geujak ijtihad bak Quran ngon hadis, harus geulalui ilée kaedah-kaedah Imam Syafi'i. Pakon Teungku meutuwah sesat? Ngieng watée tafsirkan Al-Quran tu. Ha? Ar-Rahmanu ala arsyis istawa. Allah Ar-Rahman itu bersemayam di aras. Jadi nyan iboh makna. Berarti Allah idéh ka meukeulupok, geuduek meumisé, ya, di ateueh aras, wah, menyambah teubayang awak nyan. Itam bulat nyan meunan teubayang. Ya. Nyan pakon? Gara-gara menghukumi langsung, memaknai langsung Al-Quran. Hana tugaih tanyoe na. Kok jai nyan mi, kok jai. Allah Taala na mata, Allah Taala na jaroe. Jinoe secara akal lah mi meutuwah. Meunyoe bak gob, ha, na bak geutanyoe, na hayeue nyan. Bak droeneuh na, bak lôn na, na kira hayeue ata droeneuh nyan? Ha? Hana. Hai contoh meunoe, i gobnyan kan na Honda, lôn na Honda, berarti hana kaya lom na lôn. Meunyoe Allah Taala na mata, tanyoe na mata, cit pat hebat Allah Taala, saban lagèe geutanyoe cit. Allah Taala na jaroe, saban lagèe geutanyoe cit, pat cit hebat. Ha, sesuatu yang ada sama orang lain, ada sama kita, itu belum ada luar biasa. Meunyoe uroe nyoe ureueng geu-ék u pakai seuneukreuk, geu-ék u ulèe ateueh, tapi meunyoe na ureueng ék u ulèe u yup, nyan ka hayeue teungku. Nyan baru kheun luar biasa gohlom na igoe. Ikheun lé awak nyoe lah, man nyan ayat Al-Quran. Patéh droeneuh hana patéh ayat Al-Quran. Hana patéh ayat Al-Quran. Man nyan kiban man nyan? Kiban man nyan? Sedangkan Al-Quran geupeugah Allah Taala bunoe di langét. Nyan taduek ngon awak nyan nyan. Oh, han kuat peudeh lôn, lôn kujak beuet baroesa geupeugah Allah Taala kai langét, pat cit Allah Taala hana meuteumpat. Hai, pat ka baca lé, pat Al-Quran, han ka peudeh Quran. Kiban neuk jaweueb? Jadi keu umat. Wah, aku peudeh gurèe, aku peudeh Quran aku. Maka susah dia. Kiban na jaweueb, man? Nyan payah takheun, kon Al-Quran han kupatéh. Eh? Utak kah han kupatéh. Cara seumiké kah han kupatéh. Nyang keumeunang payah tajaweueb. Eh? Nyang awak nyoe hana peue leumbut-leumbut mi. Hana peue lôn tuan. Awak nyoe tapeugasa na pahala bak Allah. Nyan akibat pakon? Karena selalu tahfidz dan selalu menghafal Quran dan menghafal hadis. Hafal Quran jeuet. Bahkan tanyoe sebahagian manyèt nyang hana brôk singoh watèe tawoe bak Allah, ureueng hafil Quran. Yang salah besar adalah geumeuhuköm secara Al-Quran. Tanyoe payah tameuhuköm ngon kitab nyoe. Ngon kitab nyoe. Nyoe surah kitab nyoe mikon adalah surah kuah ka beureh mandum, tinggai pajoh tok. Ya, ka geutagun lé ulama nyoe. Ka beureh sira ka paih, keueung ka paih, kunyét ka paih, ka mantap. Ya, tinggai pajoh teuk. Bèk tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe geutanyoe nyang tagun, nyan kiban nyoe. Jangankan keu gob, droe teuh mabök tapajoh. Hai bagian peugah Allah Taala di langét. Nyan kan bagian magun, magun keudroe nyan. Heeh, hana magun keudroe tanyoe, nyan bagian huköm, bah geumagun lé ulama, tinggai santap-santap mantong tanyoe. Nyoe ureueng droeneuh nyang ka neuibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala hana neuturi. Hana neuturi Allah Taala. Ha? Ya, ka palot. Kiban cara takeureuja ureueng po keudè hana neuturi. Pat soe neucok gaji. Na neuturi Allah. Nyoe nak sah taibadat lé geutanyoe. Ya. Berarti lé geutanyoe taibadat keupada Allah. Allah. Nyan Allah nyan adalah saboh nama sagai. Nyang bèk tapike Allah nyan, nyan Allah nyoe kon. Nyan nan gak nyan. Nan droeneuh Allah. Allah kiban? Ya, nyoe payah neudeungoe. Adak jeuet neureukam. Nak sah dan nak meusoe keu soe neuibadat. Hana payah mi bèk susah hana. Hana payah, singkat that. Ya. Allah Subhanahu wa Taala nyang geukheun Allah adalah saboh zat nyang wajéb wujud. Ka lheueh. Saboh zat nyang wajéb wujud. Ka? Ya, saboh zat nyang wajéb wujud. Hana meuteumpat. Ka? Hana meuteumpat. Hana meujihat. Hana meuarah. Hana wie, hana ikeue, hana likot, hana di ateueh, hana miyueb. Ka? Dan hana meubeuntuk. Lôn ulang sigoe teuk. Allah Subhanahu wa Taala, nyang geukheun Allah Subhanahu wa Taala adalah saboh zat nyang wajéb wujud. Saboh zat nyang wajéb wujud. Nyang keudua, hana meuteumpat. Nyang keulhèe hana meujihat. Nyang keupeuet adalah hana meubeuntuk. Nyang keulimong adalah hana zameun. Nyan limong boh nyan, nyan keu nyan Allah. Nyan keupada zat nyang hana, nyang wajéb wujud, tanyoe taibadat. Tanyoe uroe nyoe taseumbah Allah keupada zat nyang wajéb wujud, keupada zat nyang hana meuteumpat, keupada zat nyang hana meujihat, keupada zat nyang hana meubeuntuk, keupada zat nyang hana meuzameun. Nyan keu nyan Allah. Nyan geunaréh payah neutanom lam até bambot. Barangkaban ipeugah lé gob, bék neudeungoe. Nyan ata gob, kon ata geutanyoe. Nyan nyang geupeusan lé Abu Tun. Nyang Abu Tun neuklik. Nyan dum ka neuudeb lam Islam. Allah Subhanahu wa Taala nyang peugét geutanyoe, nyang bi segala nikmat, nafah, segala macam kehidupan, fasilitas yang sangat mewah, kebahagiaan yang sangat luar biasa, han taturi umu teuh ka 60, umu ka 50, umu ka 40. Neuklik watée nyan Abu Tun neupeusan nyan watée neutanyong. Nan neuturi Allah, hana geukheun lé ureuëng nyoe. Nyan turi bak sifeuet nyan tahap nyang keudua nyan mi. Nyoe tahap nyang pertama. Tahap nyang keudua, iktikeuet 50. Leubeh makrifah, leubeh kokoh geutanyoe keupada Allah dalam beriktikad. Nyan, watée geutanyong lé ureuëng tanyong, keu soe neuibadat mi? Allah keu saboh zat nyang wajéb wujud. Tanyoe na wajéb wujud? Ha? Hana. Tanyoe jeuet na, jeuet hana. Toh dalil tanyoe hana wajéb wujud? Awai hana. Dudoe barô na. Lheueh na? Hana lom. Nyang keu nyan. Geukheun zat nyang jeuet na, jeuet hana. Allah Taala zat nyang wajéb wujud. Oh watée zat nyang wajéb wujud, bék teubayang keu pajan na. Bék teubayang keu pajan na. Hana peue pike ata nyan. Sabab ata nyan hana idup bak Allah. Sesuatu nyang hana bék tapike keu na. Sesuatu nyang hana idup bék tatanyong ata nyang hana. Jadi meunyoe tatanyong pajan Allah Taala na, dan pat Allah Taala na, nyan kon pertanyaan, kon pertanyaan. Oh watée kon pertanyaan, hana jawaban. Sabab pakon? Karena Allah Subhanahu wa Taala hana didahului oleh hana barô na. Kecuali watée hana dilée barô jitanyong pajan na. Contoh tapeugah, meuseu geutanyoe inoe ka sabe-sabe na, ka hana peureulée tanyong. Hana peureulée tanyong pajan na. Nyang tatanyong bunoe kon geuhana, ka ya? Berarti muphom jih bunoe kon hana dudoe ka na. Nyan nyang tatanyong. Pajan trok na keunoe? Bunoe hana na. Ha, ka ya? Nyan meunan cit Allah. Allah Taala tidak didahului oleh tidak ada. Maka jih hana peureulée tanyong pajan na. Ya. Ka ulang kembali. Allah keu soe neuibadat? Keu saboh zat nyang wajéb wujud. Nyang keuh meunan makna wajéb wujud, hana didahului oleh tidak ada. Nyang keudua, keu soe neuibadat? Allah keupada zat nyang hana meuteumpat. Hana i langét, hana di miyueb, hana di ateueh, hana segala macam. Teuma kiban cit Allah Taala nunggu nyang hana meuoh nyan, nyang keu nyan Allah. Hana peureulée pike panyang-panyang that-that, tôk laju bak tanyoe dan meuiman. Allah Taala saboh zat nyang wajéb wujud, Allah Taala hana meuteumpat, Allah Taala hana meujihat, Allah Taala hana meubeuntuk, Allah Taala hana meuzameun. Ka habéh nyan geutanyoe, ka glah geutanyoe. Lagée Umi peugah bunoe adalah tingkat yang kedua. Mengenal adalah, ya, sifat-sifat Allah. Nyan wajib. Wajib di ateueh geutanyoe nyang ka mukallaf. Peue makna wajib? Ma yusabu ala fi'li wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala di ateueh tameurunoe nyan dan akan tatamong lam neuraka bila geutanyoe tidak mau belajar. Satu saja tinggal hanjeuet tamuphom, ngon saboh nyan meudosa. Ya. Nampak ni? Ha, kemudian. Karena nyan adalah mandum-mandum nyan adalah tauhid nyan diibarat lé ulama-ulama nyoe sebagai tanoh, lahan untuk berkebun. Fikah untuk berkebun, untuk tatanom, untuk tapula nyoe, tapula jih. Meunyoe hana tanoh, pat taneuk pula? Tasawuf keupeue? Untuk tapageue, bék itamong hama, bék itamong peunyakét. Bila hama na han tatem jaga, bila peunyakét na tabiarkan, maka bék taharap akan hasil panen nyang memuaskan. Ha, padé tapula tapi kosong, bah inan nyang keudeh. Ha, tapi bana bah inan nyang keudeh. Nyan hana mungkin untuk bisa tapanen. Peue teuma hama nyan? Hasut, upat, iri dengki. Iri beu meunyampeu dengki, meunyoe iri mantong hana peue. Nyoe bahasa geutanyoe cemburu. Ya, tapi bèk dengki. Nyoe dengki nyoe adalah ingin merusak kenikmatan nyang geubri bak ureueng laén. Tapi meunyoe iri hana peue, "Ma ya Allah, jika nama tolong beuna cit." Nyan hana peue geuyue, bahkan cit sunat. Maka dia tak geukheun iri, langsung geusambong dengki. Nyang hana gèt dengki. Ya. Nyan hama-hama tu meutuah. Neutu'oh dosa upat mi. Upat nyan adalah saboh mantong takheun keu gob, tapeugah keu gob nyang hana galak lé gob nyan. Nyoe ubena pahala amalan geutanyoe mulai phon masa balek sampai ainohat, nyoe geujok lé Allah Taala kepada ureueng nyang taupat. Tanyoe hana taibadat, tanyoe galak upat. Ubena dosa ureueng nyang taupat nyan geupeuduek keu geutanyoe. Maka jih dalam kitab nyoe nyang hana salah lôn geupeugah bak masalah upat, lé sidroe ulama ipada kupat gob, gob kupat ma. Pakon? Karena tajok syurga keu ma teuh. Daripada tajok syurga gob kan gob tajok syurga keu ma teuh. Nyang hék geupeulahara.